Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom manginang selamat pagi, selamat hari Minggu, happy Sunday, salam sukacita. Saya didongani asini rohani Tuhan Maha Musa luhutna, selamat beribadah. Amanginang bagi yang bisa beribadah dimanapun kita saat ini. Dan bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit, penyakit, amanami nang matua nang sudah gogo. Tang yang nami, Tuhan tamah totong namar mahani daging nang tode muda. Kadongan na hinaholongan, totong mah di bagasan las ni roha hita saluhutna, lumobi mah laho manangihon, hatan itu hatta di minggu bolon sadarion. Lukas 5 ayat sada sahatu 10 sada. Jongjong di topi tau Genezaret do ibana sahali. Dina nirongoman ni natorop ibana. Lahu bege hata ni debata. Jadi tongon ma di ida dua parau di topi pasir. Ia perdekei nungaruar maburi jalan nasida. Gabe dibongoti ibana ma parau nasada na di sisimoni. Jala dipangido tu ibana. Asa dipaholang parawi sautik sian pasiri. Hudul do anggo ibana mamudai natoropi sian parawi. Asadung masoho ibana marjamita. Ni nama madok si Simon. Lugai ma tunau bagas jala sapakon hamuma jalamuna asada apoda. Gabe ni na si Simon mamangalusi. Guru, manipat sabor nginodo huhalo jauh kami. Suadong dapot. Alai mangasahon hatami olo doau sumapakon. Di pasaut nasida may gabe dapot nasida madekke masay godang pola maribak jalai. Jala dihilap nasida madongan nasida na di parau nasada. Asaro madongan di nasida mabuat sa. Rodo nasida. Gabe digohima parawi duasa maradulonong. Marnidai si Simon Petrus marsoba maibana tujulu ni Jesus. Huhut madidok. Laho maho siya nao, Tuhan. Ay halak pardu sa dohaw. Ay tarhalomong do ibana rodi sudedong an na siya ladek na binuat na siday. Songonido nang akadongan ni si Simon ni. Si Jacobus do si Johannes. Akka anak ni si Zebedeus. Jalan ni na Jesus mamandok si Simon. Una ko mabiar. Ola nyom maho gabi si jala jolma. Di padarat nasida ma akka parawi, di tadikom masyaluhut nai mangihuton ibana. Demikian firman Tuhan. Ola nyom maho gabi si jala jolma. Akadongan na hinaholongan di bagian sa Jesus Kristus nungatakas tajaha tabigi bagaimana situasi kondisi yang sedang terjadi dalam perikop ini. Yesus marjamita mamudai sian parau ni si Simon di tau Genezaret. Nah, amanginang ahadon anaing si putih hatta sian barita nauli na mamakulingi hita di minggu sadarion evangelium doho epistel. Sa sitong na godang nanaing si guru honota sian hatan itu hatta tu hita di minggu sadarion. Alai kadongan na hinaholongan, berikut beberapa hal yang boleh kami sampaikan untuk kita gumuli dan hidupi dalam kehidupan kita. Na parjolo, akamanginang, dison Jesus takas do didok disi, gabe marjamita Tuhan Yesus, laho mamodai natoropi sian parawi, ya laho mamodai natoropi sian parawi. Ini menjadi sebuah pengingat bagi kita menginang dalam kehidupan kita. Di situasi, kondisi, kehidupan masa kini yang mungkin Bapak Ibu Saudara-saudara sudah melihat apa yang sedang terjadi saat ini bagi kita dalam kehidupan kita. Yang mana saat ini kondisi kita, ya amanginang, nungatung jarang bera akahata puda atau manang mamodai, ya. Di tonga-tonga ni parnguluta. Ya, kalaupun sekiranya masih ada,
Puji Tuhan, amang inang. Alai sadi hari dosa da keluarga marpungu, lahu mamudaya kaya nakon nasida. Kapan satu keluarga itu duduk bersama untuk memberikan nasihat-nasihat kepada anak cucunya. Di tengah kesibukan kegiatan pekerjaan kita saat ini. Amangin ang unang lupa kita. Ya. Para detiki, kita atur jadwal kegiatan keluarga kita sedemikian rupa. Sehingga kita mempunyai waktu untuk duduk bersama. Memberikan nasihat-nasihat, berbicara, sharing tentang firman Tuhan. Dan memberikan wejangan-wejangan yang baik, yang memotivasi, yang mendukung, yang mendorong. Untuk melakukan perbuatan-perbuatan baik. Unang domolo, tiki, lahu marlibur adong partikiata doh keluarga doh yanak kota. Habe, holalau hudul dohita, marnonang makadai. Lahom mamudai akayana kota, mamudai sudut na poso, dang bui, dang adong tikita manginang. Ini sudah sepantasnya kita gumuli di era kita saat ini. Sesibuk apapun engkau manginang, apapun profesi pekerjaanmu, mari aturkan waktu untuk duduk bersama, cerita tentang firman Tuhan, tentang kuasa Tuhan, sembari memberikan nasihat-nasihat yang positif kepada anak cucu kita. Yang kedua, amanami nanami na hinaholongan. Yesus berkata, pergilah ke arah yang lebih dalam dan tebarkanlah jalamu. Nah, di sini si Simon memberikan jawaban, Guru, sudah sepanjang malam kami di sini, kami sudah sangat capek. Tetapi karena engkau berkata, maka akan kulakukan. Nah, kita patut mencontoh apa yang dilakukan oleh Simon Petrus di teks ini. Kalaupun dia memberikan sebuah alasan, ya, tetapi dia tetap melakukan apa yang diperintahkan oleh Tuhan Yesus. Nah, kita ingat amanginang, ya, perumpamaan Tuhan Yesus. Ketika disuruh, iya, tetapi tidak dilakukan. Tetapi yang satu, disuruh tidak mau, tetapi pada akhirnya dilakukan. Amanginang, rikok situ tudo hita, marstorminan tu hata ni debata, huhut marsiajar hita, laho mangulahon hata ni tu hata di perdalanan ni ngulutau. Molo tatangihon hata ni tu hata, molo tatangihon jamita ni akaparjamita. Bohado hita di perdalanan ni nguluton. Bagaimana responmu terhadap khotbah yang engkau dengarkan? Apakah cukup hanya manggut-manggut saja? Apakah engkau cukup saja dengan joke atau lelucon yang disampaikan oleh para pengkhotbah dan lain sebagainya? Ya, di zaman kita saat ini seakan-akan kita semua lebih menginginkan khotbah yang bernada ketawa-ketawa, canda dan lain sebagainya. Tetapi sepulang dari gereja, entah apa yang kita ingat. Menginang, mari kita bercermin kepada firman Tuhan, apa yang diperintahkan oleh Tuhan Yesus, sembari kita melakukan apa yang diinginkan oleh Tuhan dalam kehidupan kita. Dan lihat apa yang terjadi ketika Petrus melakukan apa yang difirmankan oleh Tuhan Yesus. Mereka mendapat ikan yang luar biasa banyaknya. Songonido hitamang di pernguluhon. Molo taha porsiai hata nido hata. Jala taulaho ni di perngulota. Saya nalihonon na do. Akasilas miroha. Amanginang, intinya kita percaya kepada firman Tuhan dan kita mau melakukan itu. Maka keajaiban, mujizat akan terjadi dalam kehidupan kita. Yang berikut, amanami nanami na hinaholongan itu hatta Jesus Kristus. Didok disonak kining olat nyomaho gabi si jala jolma. Nah, sehubungan dengan poin pertama yang kami sampaikan tadi, menasehati, mendorong melakukan perbuatan baik. Mari amanginang. Dakola panurirang, dakolan akapangulan ni hurian atargor si jala jolma. Kita pun memiliki tugas dan tanggung jawab yang sama. Hanya bedanya saya diberikan kuasa tahbisan. Molo hita manginang bohado di perngulota. Pasobota madongata mangulahon akana dinggani. Pasobota pabering-beringot tama yanak kota mangulahon akana sopatut akana sotama. Ya manginang pembiaran
Nah, ini perlu kita gumuli juga, amangina. Si jala jolma mahita di perdalanan ning uluton, marhiti akka na paingoton akka dongatta jolma, manungguli akka dongatta jolma mangulahon na dinggan, mamodai, manirai, dohok manodang akka na humaliak kita, marhiti akka parange parange na dinggan, marhiti akka silehon-lehon nauli na dinggan. Asa marsangap hatan itu hatta, jalan nasida piatong, dihaporsiai hatan itu hatta, dihaporsiai Tuhan Yesus Kristus do, Raja jala sipalua. Na parpudi sahali amang hinang, disontak kasta jahan kiningan, gabe disolsoli si Petrus do dirina, marhiti na di do ibana, halak pardusa doaw. Amang hinang, jangan lupa. Mari kita tetap senantiasa sadar diri di hadapan Tuhan bahwa kita adalah orang-orang yang penuh dengan dosa. Supaya kita tetap mengingat-ingat kelemahan kita, kekurangan kita, dosa-dosa kita sebagai jalan untuk senantiasa memperbaharui diri, untuk berubah, untuk bertobat dalam kehidupan kita yang masih diberikan Tuhan waktu untuk kita menjalani kehidupan kita di dunia ini. Amanginang, Tuhan memberkati. Sekiranya ada pergumulan saat ini yang sedang kau hadapi. Mari Bapak Ibu Saudara-saudara, tetaplah engkau melakukan perbuatan-perbuatan baik pun sedang dalam pergumulan. Dipasu-pasu tu hatta mahamu amanginang saluhutna. Mertua duakan atu mangihon hata ni debata. Jala naupiosa. Diparbadiai debata si pardami mahamu gebisun dinggan. Jala diramo di marohan ang pikira buna. Ya soha-sorahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.